Bhí comórtas Abair Leat siúl inné in Amharclann Ghaoth Dobhair. Sreich comórtas scéalaíochta, araíochta, ceoil agus drámaíochta atá. Agus tá siad oscailte do scoil bí scéim na guntarí teanga de chuid muinteras. Sna comórtas cheoil, bhí grúpaí ag sénim le chéile agus ag ceol órainn. Cheolmid war an máil dúil agus heimid Miss McLeod agus tá Johnny gur job mai. Hiúmid goróisí dói agus chans mai le bheith ag clachtú fa haine rudí eile a bheith tú ginú. Is bailm a bheith ceol le grúpa má bíonn sé an clacha clachtú agus ag déanú as códaoine. Bhí mé sa grúpa ceol agus bhain mé soltas ag ceol le ahan duine. Bhí me sé an feideal agus bhí muid ag ceanú isteach an jaar agus mínta na dé. Tá sé inta maiid a bheith ag sinneom le do charde agus na daine le ag arca ort. Tá sé jazz a bheith ó hiúlón scoil fáinne le agus ag éisteacht a go dtí na scoil na eile. Chhlac cuaig scoil déag ó gach cearn de chundé gunnaál páirt sna comórtas éagsúla. Agus bhí post dilí ag na moltarí bútarí a réanús na ranna go difriúla. Kathryn Nuacht, Aip Cúla4, Amharclann Ghaoth Dobhair.